Helo, sud ydych chi? Dylan Parry dwi, meddyg teulu yma yn Hen Golwyn yn meddygfa Cadwgan. A dwi am ddweud chydig bach ynglyn â'n swydd a pam dwi wedi dewis bod yn feddyg teulu a be oedd y rhesymau tu ôl i'r penderfyniad hynny. Rwan, dwi'n siŵr bod chi eisiau gwybod pam nes i ddewis gyrfa fel meddyg a pam mod i wedi bod yn eistedd yn yr ystafell neu yn y gornel neu am dros 2 flynedd ar hugain rwan fel meddyg, neu meddyg teulu'n yn achos i. Wel, pan o'n i'n yn yr ysgol, o'n i'n gallu gweld hyd yn oed yr adeg hynny gymaint o amrywiaeth oedd yna yn y swydd a'r cyfleon di-ri oedd ar gael yn nes ymlaen yn yr yrfa. Er enghraifft, fedrwch chi fynd i fewn i rhywbeth fel radioleg neu edrych ar ôl cleifion efo cancer neu fod yn llawfeddyg. Mae nifer fawr, cannoedd dwi'n siŵr o wahanol opsiynau ar gael yn nes ymlaen yn yr yrfa. Dwi'n hapus iawn o'r penderfyniad y gwnes i te chwarter canrif yn ôl rwan pan o'n i lawr yng Nghaerdydd i ddod yma nôl i'r gogledd i astudio fel meddyg teulu. A wrth gwrs mae wedi rhaid y cyfle i fi ddilyn stori'r claf a stori teuluoedd nhw ar hyd y blynyddoedd, a mae wedi bod yn bleser gallu gweld y plant yn tyfu fyny a y plant rwan yn cael plant eu hunain. A wrth gwrs dim ond drwy fod yn y sefyllfa fel meddyg teulu ac yn aros yn y gymuned yn yr un lle, mae rhywun yn tueddu i weld hynny ac yn gallu dilyn trwydd y claf yn ystod ei bywyd. Mae'n nifer o gyfleon eraill hefyd wedi dod ar yn haws i yn ystod yng ngyrfa fi, a dwi wedi bod yn hyfforddwr meddygon teulu rwan ers blynyddoedd a wedi cael llawer o fwynhad o hynny ac yn fwy diweddar yn cael y pleser o ddysgu myfyrwyr meddygol ail flwyddyn Prifysgol Bangor fydd yn dod yma i gyfarfod efo cleifion yn ei tai, a wedyn fyddan ni'n cael tutorials ar ôl y sesiynau hynny i ddysgu am ambell i wahanol gyflwr. Felly mae'n nifer fawr o gyfleon yn y swydd, a wrth gwrs da ni'n gweithio fel rhan o dîm, diolch jyst amdan meddygon, mae'n nyrsys, ymwelwyr iechyd, mae'n fferyllwyr, staff admin, rheolwraig y feddygfa. Mae'n nifer fawr o bobl yn gweithio yn y tîm, a wrth gwrs mae'n bwysig dallt na dim ond amdan y meddyg mae o, a mae rhedeg meddygfa fel hyn neu gweithio mewn unrhyw ddarn o'r gwasanaeth iechyd yma yng Nghymru yn golygu bod chi angen gweithio mewn tîm a defnyddio'r sgiliau trosglwyddiadwy neu sgynnach chi. Chibod, pethau fatha arweinyddiaeth a gwaith tîm a gallu delio hefo stres a wedyn dangos dycnwch os liciwch chi a gallu bod yn sensitif o gwmpas problemau pan mae yna broblemau staff neu problemau hefo cleifion. A hefyd mae'n bwysig bod chi'n gallu, dwi'n meddwl, dangos balans rhwng gwaith a mwynhad i ffwrdd o'r gwaith adre. Rwan, un o'r cwestiynau mwyaf cyffredin fydd myfyrwyr ysgol yn ofyn i mi ydy faint mae'n gymeryd i hyfforddi fel meddyg ac i hyfforddi fel meddyg teulu neu unrhyw arbenigwr arall yn y maes meddygol. Un peth sy'n ei ddeud ydy bod angen dipyn o ddycnwch ac ymynedd ac yn yn achos i, mi gymerodd o 10 mlynedd a hanner i mi allu cael yr cymhwyster i bractisio fel meddyg teulu yn annibynnol a gweithio fan hyn yn y feddygfa yn Hen Golwyn. Rwan, yn amlwg mae hynny'n amrywio o arbenigedd i arbenigedd. Ond dyna chi syniad o beth sy'n rhaid i rwy'n wneud i fod yn feddyg teulu. Felly nes i raddio yn 1994 ar ôl cychwyn y Brifysgol yn Gaerdydd yn 1988. A mi nes i radd mewn biochemeg meddygol yn ystod fy nghyfnod yn y Brifysgol. Diolch yn rhywbeth oedd yn rhaid i mi wneud, ond wrth gwrs, os dwi'n fod diddordeb mewn gwneud gradd ychwanegol mewn rhywbeth fel fferylliaeth neu mewn biochemeg yn achos i a nifer o bynciau eraill ar gael hefyd. Mae hwnnw'n rhywbeth sydd ar gael a wrth gwrs mae hwnnw'n yn ychwanegu at pa mor ddiddorol ydy astudio meddygaeth. Wedyn, ar ôl graddio, mae rwy'n yn dal dydyn yma'n gos wneud o leia 2 flynedd yn gweithio mewn swyddi
fel arfer yn ysbyty, ond yn fwy yn y meddygfeydd oherwydd oedd 89% o waith meddygaeth yn digwydd yn y gymuned, felly mae'n bwysig i bobl gael profiad o weithio yn y gymuned ac yn y meddygfeydd, be bynnag arbenigedd maen nhw eisiau ei wneud. Felly 2 flynedd ar ôl graddio fel meddyg, wedyn fel arfer fyddan nhw'n dewis pa arbenigedd maen nhw eisiau ei wneud, ac yn amlwg mae faint o flynyddoedd mae'n gymeryd wedyn i hyfforddi fel arbenigwr yn dibynnu ar pa arbenigedd mae rhywun yn ei wneud. Ac mae hynny'n amrywiol iawn. Yn yn achos mi gymerodd o 10 mlynedd a hanner i gyd efo'i gilydd. Yn amlwg os da chi isio hyfforddi fel llawfeddyg enghraifft, mi fedrith hynny gymeryd oddeutu 7 mlynedd, dwi'n dallt, ar ôl wneud y 2 flynedd gyntaf neu ar ôl graddio. Mae'n bwysig bod chi yn ymchwilio fewn i hynny, gael syniad o'n union be di'r gofynion. Rwan, un o'r cwestiynau eraill fydd myfyrwyr ysgol yn ofyn i fi'n aml iawn pan yn sôn am ymgeisio i ysgol feddygol, ydyn nhw'n digon da? Ydyn nhw efo digon arian yn y teulu, neu ydyn nhw'n dod o'r cefndir cywir, neu ydyn nhw efo digon o hyder i fod yn feddyg? A mae'n bwysig iawn i fi danlinellu bod na dyle cefndir rhywun ddim i rhaid nhw i ffwrdd o ymgeisio i ysgol feddygol. A mae'n bwysig hefyd cael meddygon yn tydu o wahanol gefndiroedd mwyn dallt y gymdeithas. Mae'n dipyn haws i chi dallt sut i edrych ar ôl claf os da chi di profi'r math o broblemau maen nhw di brofi neu di cael eich dwyn i fyny mewn ardal o gymdeithas sef o sialensau sydd yn briodol i iechyd y person. Felly, da chi, peidiwch â gadael i'r cefndir chi rhaid chi ffwrdd o ymgeisio i feddygaeth. Be sy'n ni'n licio i danlinellu hefyd ydy bod gynnach chi yn aml iawn yr sgiliau sydd eu hangen i fod yn feddyg. Yr hyder, os liciwch chi, da chi angen i ddweud hynny mewn cyfweliadau ysgol feddygol. Sgiliau trosglwyddiadwy fyddan nhw'n galw nhw, pethau fatha arwain tîm, dirprwyo, amlori chwilio, pethau fel yna. A byddwch chi di datblygu rheini a di dangos eich bod chi'n gallu defnyddio rheini mewn rhyw agwedd o'ch gwaith yn yr ysgol neu tu allan i'r ysgol. Efallai mewn gwaith gwirfoddol tu allan i'r ysgol neu gwaith taliadwy tu allan i'r ysgol hefyd. Felly, dim ond i chi drafod pethau fel yna hefo'ch athrawon a trafod efo meddygon lleol os bosib. Mae nifer fawr o meddygon yn reit fodlon cael sgwrs efo chi dros e-bost neu dros y ffôn ar amser cyfleus. Jyst i reid cyngor sydyn i chi ynglyn â be fath o bethau sy'n bwysig a beth sy'n hangen byddwch chi'n darparu ar gyfer ymgeisio i ysgol feddygol. Felly, peidiwch a rhoi fyny, dyna di'r neges yn licio i gyfleu. Rwan, dwi wedi sôn chydig bach ynglyn â pam dwi'n ffeindio'r swydd ma'n ddiddorol a pam nes i benderfynu bod yn feddyg teulu. Ond dwi'n siŵr bod chi eisiau gwybod chydig bach mwy ynglyn â rhinwedd y swydd. Yn fy achos i, dwi'n bartnar yn y feddygfa yma, felly dwi'n yn amlwg yn gallu cael dylanwad ar y ffordd mae'r feddygfa yn cael ei rhedeg. Ond sy'n rhaid i rywun fod yn bartnar i fod yn feddyg teulu. A wrth gwrs mae nifer o feddygon teulu yn gyflogedig gan y bwrdd iechyd. A mae hynny'n gweithio'n debyg iawn i arbenigwr sydd yn gweithio yn yr ysbyty. Byddan nhw'n gyflogedig gan y bwrdd iechyd, felly dyn nhw'n gostio poeni gymaint am redeg y gwasanaeth os liciwch chi ac yn gallu canolbwyntio chydig bach mwy ar jyst fod yn feddyg. Ond yn yn achos i, dwi'n hoffi bod yn bartnar oherwydd bod o'n rhaid y rhyddid na i chi newid rhywbeth os oes angen i newid o fewn y feddygfa. Felly, yn amlwg fyddan ni'n gweithio fel ni'n deud efo nifer o wahanol weithwyr iechyd eraill. Felly, drws nesaf i ni, mae'n ddigwydd bod, mae'n fferyllfa
nad ydy ddim wedi wneud efo'r feddygfa, mae rhywbeth fel yna'n eitha buddiol a fyddwn ni'n amlwg yn gweithio'n aml iawn hefo fferyllfeydd lleol gan gynnwys yr un drws nesaf. Bydd gennym ni fferyllydd yn y feddygfa hefyd sydd yn helpu ni. Yn ogystal â hynny, mae gennym ni wrth gwrs nyrsys a cymorthwywyr iechyd sydd yn helpu ni. Fy'n weithwyr sydd yn gyflogedig gan y bwrdd iechyd hefyd yn dod i fewn i'r feddygfa i helpu ac i weld cleifion, pobl fel diategyddion, gweithwyr iechyd meddwl, nyrsys cymunedol, ymwelwyr iechyd, felly chibod, mae'n nifer fawr o bobl da ni'n gostio gweithio hefo nhw fel tîm, a dydy o ddim am fod yn feddyg a gweithio ar ben eich hun, a sy'n ni beth yn gallu gwneud y swydd heb weithio fel tîm. A mae hynny'n ehangu yn fwy fel mae'r blynyddoedd yn mynd ymlaen. Enghraifft, mae gennym ni audiologists rwan sydd yn gweithio yn y feddygfa, a sy'n ni ddim wedi gallu dychmygu hynny pan o'n i'n cychwyn yma yn 1999. Felly mae'r tîm wedi ehangu'n enfawr ers hynny. Pa fath o bethau fyddai'n neud o ddydd i ddydd? Fyddai'n cyrraedd yng ngwaith yma hyn tua, o dim hwyrach na 8 yn y bore, a fyddai'n gorffen rhywle rhwng 5:30 a 6:30 os dwi'n lwcus. Felly mae'n ddiwrnod hir, a mae pawb yn gwybod bod angen dycnwch i fod yn feddyg ac hefyd byddwch chi'n gweithio fel meddyg teulu yn y gymuned. Ond mae'n digon o amrywiaeth o ddydd i ddydd sydd yn neud o'n diddorol, a mae'n neis gallu gweithio mewn tîm sydd yn rhoi cefnogaeth i chi hefyd. Felly, os ydych chi'n cael diwrnod caled, mae'n bwysig siarad efo pobl eraill yn y tîm a cael y gefnogaeth yna. Wedyn, yn achos i, rhai o'n ddiddordebau fi yn ogystal â'r dysgu dwi wedi sôn amdan yn gynharach ydy fyddai'n chwistrellu cymalau, fyddai hefyd yn gwneud dipyn o'r gwaith IT yn y feddygfa, fyddai hefyd yn helpu redeg clinigau clefyd melys a hefyd gweld cleifion hefo epilepsi a dementia. Felly dyna chi flas o'r math o beth fyddai'n neud, ond wrth gwrs bydd rhai o'r meddygon eraill yn y feddygfa hefo diddordebau gwahanol, a fydd rhai o hynny wrach yn edrych ar ôl plant fwy, neu chybod yn gwneud mwy o lawfeddygaeth. Mi fyddwn ni'n gwneud chydig o fan lawfeddygaeth yn y feddygfa. Wedyn, rhai o'r lleill o bosib yn diddori mewn meddygaeth menywod neu pethau fatha atal cenhedlu. Felly mae'n ddigon o amrywiaeth mae rhywun yn gallu i gael jyst o fewn meddygfa fel hon. I roi syniad, mae gennym ni tua 12,000 o gleifion, a fe gennym ni 9 meddyg yn fan hyn sydd yn gweithio yn y feddygfa. Felly fydd 8 yno ni'n rhedeg y feddygfa gan bod ni'n bartneriaid, wedyn mae'n feddyg cyflogedig. Wedyn mae gennym ni wrth gwrs y staff eraill. Da ni hefyd yn gyflogi ac yn gyfrifol am ei ffordd o waith nhw. Felly dyna chi rhyw fath o flas o beth di bod yn feddyg teulu fel, ac yn amlwg mae o'n rhywbeth diddorol a rhywbeth mae rhywun yn cael mwynhad ohono fo, neu swn i ddim yn dal yma ar ôl dros 2 flynedd ar 20. Felly mae wedi bod yn braf i fi gael bod teimlo fel rhan o'r gymuned yma yn hen Golwyn ers cryn amser rwan, a dod i nabod y cymeriadau, ac wrth gwrs bod y cleifion a'i teuluoedd yn cael y cyfle i ddod i nabod unau hefyd, ynde.